apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, Dolor, bakit? Ti anak tangag trabaho iti balasiw taaw lakay. Anya tinyawag na. Apakas tatitsuram. Agawid ka nung magayam lakay. Ay, mayat ano agawid? Mano atawon mo, santa nakadwa ti anak ta? Ay, nawaw. Apeng agsinaay ka ngay. Aslasan ka maragsakan nga agawid ti anak ta? No agawid ni Jasmine. Asino nga yan ti mangtid iti kwarta ka data? Awanin allowance no more no kasta ti mapasamak. Ay, unay kan bakit? Anya tinapatpatigin ka aya? Kwartawan no ti anak ta? Ay na Andres, amin atao, kat kasapulan dati kwarta. Hey, talaga rupat kwarta ka ba tanya? Kasano ang makaraman ta iti imported no agawid ni Jasmine? Tibukod mo man na pagsayaatan ti pampanunuti mo, Dolor. Dakkel tinagbaliwam, Jasmine, anak ka. Ay nawaw, syaklat tamot da ito'y tatang. Pimudaw ka. Ayan. Word, kaskal artista iti kastala nga mo. Panagrik na kat kasla aklos siyang tatang. Narigat nga minti trabaho kajay. Naimbag kumaan no adda na ipundar ko. Awan mo nga ron. Day tagag paiso, tirigat na. Mano atawan mo ijabraw. Kitawan mo't pakakitaan na. Ay, awan nga ron tatang. Ay, adaman madlaw ko kininanang. Ha? Kasla naunag ti pampanunutan na. Napanog lang siguro ti inami so akasta. Di mo latan ikaskasaw. Tinapatag kat nagawid kami langan. Kaano nga agsubli ka di abroad, Jasmine? Ninanang mat, saan ka di nga imbagak kada kayo asaan akon nga agabroad? Iti anya agapaw? Narigat ti trabaho iti abroad nanang. Nabayaga kun ang nagtrabaho ijay, ngumawan apulos na ipundar ko. At least saan ka na ilumlum iti utang, kan saan kami ang nagrigat iti amam, taadamat inpaw-paw it mo a kwarta. Ay, di nakmawatan nanang. No saan kang agabroad, pagtrabahuam ngayon. Agsapulak ijay sentro nanang. Adayo adakdakkel ti maswildom no ijay abroad ti pagtrabahuam. Tiyak kayatin ijay nanang. Ay, agpanunod ka anasaya at anak ka. Nagasat ka ki di tadakkel ti swildom ijay balasiw taaw. Di swildom iti makabulan iya abroad. Swildom iti manuabulan dito'y lugar tayaw. Nakapangada nga ko nanang. Saanan nga agbaliw dayta? Nagawid mat gaya man ti anak mo, Dolor, ading kaw. Wain manang. Kat, apay akas tatit suram. Kasla saan ka naragsak. Madanaga na ngarod manang. Ay nawawa niya launay ti pagdandanagam. Saan ka nung ngarodan nga agsubli ni Jasmine ije abroad? Anya kumaita, nudinan kayat agsubli ije abroad. Awanen agrigat kami manan iti asawak. Ay naading kaw, tapno ibagakin ka. Narigat ti trabaho ije abroad. Saan akas karina ti agabroad? Wen ngamayat mo ti swildo. No anya ti desisyon ti anak mo, isaw ti respeto. Sigurado nga da makagapo. No apay adinan kayat ti agsubli ijay. Anya launay ti pampanunutam nanang. Anya nga tano agabrod ka manon, Jasmine. Agaplayak nga rod iti trabaho ijay sentro nanang. May mayat ijay abroad. Kas kanayon ko nga ibaga kada kayo, narigat ti trabaho ijay abroad. Dakil nga agpayso ti sweldo, ngumawan ti mabatbati no daduma.
Dawat kayo adawat. Naa, basol ko itano awan ti pundar mau. Basta, jakon kayat agabrod nanang. Agpanunod ka man anaimbag si ka, Jasmine. Nagasat ka di atarasing pati amom ijay. Uray anya pa iti bagbagayo. Saan akon nga agsubli ijay nanang. Ay na, di ka pampanunod at talaga. Apay ngamin nga ipilit mo nga agabrod ti anak tano di na kayat. Agtal na ka man si ka, Andres. Napnapanan ti utak mo aya bakit? Ay nawaw, kasla siyak pa'y laang may ti awan ti utak na ita. Siya lang arudan ti agpampanunot iti pamuspusan tapno saan tayong agbisain. Kasta ti pamuspusam, ti anak talatan ti namnamaam. Iso nga awan apulos ti pundar na, takasta ka. Dawat ka, dawat kinkwana. Kat amumot amang rugrugi pa'y laang. No di ka mapagustuhan, nagadong ay bagbakam. Natural, anak taday jay. Si kanto pa iday, kabuting mo ti agabrod. No kasta ti kapanunutam, di si kalaangin ti agabrod. Anya? Si kalaangin ti agabrod kunak. Total na lahing kamat. Kitaan, ragsasao ka dita, kasla nalaka. Alia, sikat ti mga ramed. Apa ang kasdya ti text mo kanyak? Nagapa kami nga rod kaninanang. Anyat nagapaan nyo? Ipilit na nga agabruda, katjak nga rod kaya. Talaga rupat kwarta day tangay na. Sipod pa'y iti, agtip-tipidak ijay abrod. Kat iso, gastos mat agastos. No saan ko nga ikan, makaungat pa'y kanyak. Nagado a text na. Anyat ko na ni tatang mo ay. At least ni tatang, maawatan na. Ninanang mula nga rod ti pariko. Anya nga tanong agabang talaangan, ija sentro. Agbirok tayo ti pagtrabahuan tayo jay. Wan sa langan, may mayat ti kasta. Tapno saan nak makikita ni nanang. Tapag pupudutan nak ngamin ka. Agdandan namat gaya man da Jasmine kan Erne dolor ading kaw. Asino tinakadamagam manang? Naranaak ida iti may sa grocery store ijay sentro. Iso mati kaya da. Naglablabos ka ngamin, iso nga imadayuda. Saan di naklaang ngamin maawatan da a babae. Narigat mo't ngamin ano tinagbanugan na tinamnamaan niyaw. Talaga asaan da makapundar no dawat kayo adawat. Saan mo't siguro adakas no agdawat Tano saan agapukan niyak? Saan anayanak day ta Jasmine? Ay naading ko, saan adakas ti agdawat, ngam di tay ngamin kanayunan tapno di da agrebelde. Sapay may sakamot agastadura. Ada kamot gayam, Jasmine anak ko. Nangyagak iti abastuyo, tatang. Pagtrab-trabaho amita aya. Iti may sa fast food restaurant iti sentro, tatang. Naimbaglaangin tatabiro ka manak ko. Unmat kat di tatang, tinulungan na kinobyo. Kumusta mat gaya mo ni Erne? Nasaya at mat, busy mat iti trabaho na. Awan plano yung agkalaysa? Ada, ngam iurnungan mi pa'y tapno saan kami nga agdawat kada kayo. Mayat day ta anak ko. Agurnong kayo para iti masakbayan yaw. Ne, apay day chay? Ne, ninanang mo napudot man ti ulunan. Lumabasak, Auntie Biron. Nay, sa dino tinagapwam na kaong. Kita balay, Auntie. Nangituludak iti abasto dananang kantatang. Nay, magpay dagiti dadakil mo. Nangyagak nga, Auntie, tapno saan nga isupay apagparikutan da. Ay, makatipid da pay. Nangina, ti magatgatang dita store. Wan nga rod, Auntie. Ay, gayam, nakasaritam ka din ni nanang mo. Saan, Auntie? Impanalpaak na mutiri daw idi addaak idi balay. No agsasao ngamin ni nanang mo. Kasla nadagsen launay ti basol mo kuana. Ti kayat nangarod kat agabrodak manen, Auntie. Ay, narigat ti kasta. Mala, sumrag ka pa'y tagkapitan akong. Saanin, Auntie? Agururay ni Ernie iti boarding house mi. Kanyak kayat ti marabyan, tadda trabahok inton bigat. Alanga road, inton maminsan ton. Agan-anad ka, kaanakan.
Ilakla ko ni manang ansing di balay da bakit. Amangan ko nakursunadam day jay, tagatangan ta. Api nga ila ko na. Tayo ti ayan nila kain na tipag na idanda. No kaya't mo, mapanta kitaan intun bigat. Nakita ko ti balay da. Anyat makunam. Mabalinan day jay. Damagam naman no ti panangila ko day jay. No kaya ta ti budget, di gatangan ta. O sige, mapanak iti ayan da intun madamdama. Atap no amuta mo ilaang. May mayat no adda balay ta, sakbay nga agkalay sa ta. Umanay mo siguro ti ornong tayo ti manu atawen. Siguro Tawaram to no mano ti ibagada a presyo. Sino di mawag, Andres? Ti anak ta bakit? Apay ka na? No kayat ta, agpasyerta ka no iti lugar da. Damagayang ginatang da abalay. Aya! Wen, kan agkalay sa da kan umutan kan erne. Anda! Makitam? Idi saan ta dumawdawat? Addan na ipundar da. Nakagatang da pa yan iti balay da. Ngam nagrigat tamot iti manu atawag na ano santi dilata ken noodles. Saan mo ta kanayon bakit? Kaadwan kit nating lata ta nagagitak mo't ngagmula. Anya, mapantayin tong bigat. Masadutak amapan. Sika ano kayat mo ti mapan iti ayanda, di mapang ka? Ay nawa, agpudno ka man kanyak bakit? Nasakit ka di tinakam mo iti anak ta nga aging gaita. Kasanaw, katangkan ulo may. Awan denggen na asaaw. Medyo dakkel mo gayam ti balay aginatang yu erne. Nanginan sa amot da itaw. Tinawaran mi tatang. Naimbaglangan tayong patawar da. May mayatin ti kastaw yung ti awan. At least, at pag naidan niyaw, kalpasan ti kalay sayaw. Wan tatang, nagastustumot ngamin ti agabang. Ay adayo natipid no adda ti bukod mo abalay. Taimbe sa pagbayad mo ti habang, igatang yu kiday ti masapsapol yaw. Wan tatang. Agkape tayo pa, tatang, Ernie. Adrape kamuti. Naggapan ti kamuti. Ginatang ni tatang. Sayang. Ado ti mula ka kamuti ijanak ka. Okay lang day tatang. Tapno makaraman tayo mo't iti sabali a variety. Mayat ti balay aginatang da Jasmine, bakit? Anya ko ba ita? Kita man, nakaurnong da, iti saan ta nagdaw-dawat iti kwarta. Adamanan ti kayat mo asawa na? Naragsak ti biyag, no saan nga agbalin adadagsen dagiti naganak. Anya nga raw ti kayat mo nga ramidag? Agul uli makaklaan. Siyempre, dumawat ak iti kwarta, nga men, anak tamo dayjay. Rupat kwarta talaga na ito. Bakit? Anak ta ni Jasmine, maglablabos ka ba't? Dahil dawat iti kwarta ti paglaingam. Naimbag kumaan o gastusom iti nasayaat. Saan mo tanunad duma? Say-sayangam lang ti kwarta. No agsasao ka, kaslabasol ko nga awan na ipundarda. Panunutam Andres, nairanod ka iti kwarta nga inpaw-pawit na. Nairanod ak ngam si kati kadakkelan. Manula ang matititid mo kanyak ngay. Tidamag ko kat agkasaran da Jasmine kan Ernay ading ko. Wain manang. Nakitak matlaang ti ginatang da balay. Medyo dakkel mag. Anya ko ba ita? Ay nawaw. Kaslasaan ka naragsak nga addan na ipundarda. Aging ga ita, kat nasakit tinakam ko iti day taataaw. Saan laan natong palti kayat mo nga agabro di anak mo, kastakan? Responsibilidad na day diyan ya. Ay naading ko. May mayat matlaang no agdisnudo amang tedda iti kwarta. No adda itedda ay kat pagyamanan tayo. Ngam no awan, di tay ida obligaan. Adda dagiti anak ati kayat da kat agdisnudo da amang ted. Di da kayat adaw-dawatam ida. Di tay kumaagbalin adadagsen. Nang runa no mangrugrugi da pailaan. Tapno di da mailumlum iti utang. No napasaya at dati biyagda, datayo mo laang anagan na ti mairanod. Congratulations kada kayo adwa, Jasmine, Ernay. Agyaman kami, nanang. Agyaman kami. Tanakaumay kayo, nanang.
Panawan kayo pa, taasikasun mi dagiti bisita tayaw. Sige lang, nanang. Awan parikot kita. Agdamadlaw ko kinanang ita. Wan nga rod, mayati isam na kanya. Kan, kinasarita na pa yan. Naka-amiris sigurong tinam. Iso akasta ba kayo? Sapay la kumalakay. Hadagayam grocery kan bake shop da Jasmine kan Ernay ading ka. Adda manang. Ay nawaw. Talagang asinsado da na. Pasyaran tantuman. Kaanaw. Intun Sabado ano awan aram item. Aywan mabalain. Awang makidilakad ka. Intun Sabado nga raw. Dagasan kanto diti balayaw. Ay wala ading ka. Naimbangal daw mo, Jasmine, kaanakan. Anya aramidan nyo dito bakery, nanang, Auntie Veron. Umay kami, taramanan mi ti tinapay yaw. Aywan, kalutluto lang ang dagita, nanang. Anya ti bisillery yung ay. Naimas latamot amin, nanang. Agpili kayo ano anya ti kayat yo ta iserve ko. No siya, kayat ko jay violet. Kasla naimas mo ngamin, balasang ko. Si kangay, nanang. Uray siya, kaya't kumudi violet. May salaang, taramanak pa'y sakbay anayunak tigatangal. Ay nananang, uray di yun bayadan. Libre ta first time yu ti imay ditoy. Naminton sumaro no? Agsingirak ton. Ada ginatang ko at tinapay, Andres Lakay. Ay nawaw, nangalaan mo iti dayta. Inted ni Jasmine. Naggapo kami iti bakery da itay. Sos, awang ano, dinawa mo manay. Saan Disno daw nga inted na dayta. Lukasta, nasayaat kayon adwa. Wan, awanan ti sakit tinakam may iti tunggal may salakay. Nagsayaat nga rodin, lukasta. Saan nga isupay ang mapampanunot makapa-stress? Wan nga rod lakay. Maawata kon ita no apay akanayon dak abagbagaan. Madi nga agpaysaw no dawat tayo adawat kadagiti anak tayaw. Nang runa no agrugrugida pay laang. May mayat no disnudo nga itilda. Madimit laang no obligaan tayo ida. Ta talagang agririda Nang runa pay no kanayunin tayo tagdawat. Wen lakay, saan aga puta anak tayaw kat obligaan tayo ida? Una, nonya ti kabaulanda nga itid. Pagyamanan tayo. Ay nawaw! Saan tayo nga obligaan dagiti anak tayo no manuti ited da? No anya ti kabaulanda nga ited, pagyamanan tayo kit di kuma. Di tay agbalin apadagsan kadakwada, tapno di da mailumlum iti rigat kat agprogreso met ti biagda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.